quería contar una cosa, mamá. Hace mucho calor aquí. Lo voy a poner aire acondicionado aquí afuera. Por favor, es que hace mucho calor, mamá. Pon los aire acondicionados. Tu catóxico, hermana. Catóxico. Estamos enfadados de estar aquí afuera con este calorón. ¿Qué te estás comiendo tú? Sácate eso de la boca. Ay, qué payasa, mamá. Qué payasa. ¿Qué te pasa, muchachita? No me estés tentando como si fuera tu perro, ma. No me estés tentando como si yo fuera tu perrito. No, porque tú no me das de comer, no me puedes molestar así, mamá. No estoy molestando a mi hermano, mami. A mí nomás me puedes hacer cariñitos. A mí nomás me puedes hacer cariñitos, mamá, por favor. Ay, ok. Somos amigas, sweetie. Ay, sweetie, eres una niña muy grosera, muy grosera. Oh.